Muaj ib co tsev kuj, cov tsev ua si kuj dawb rau ntawm no, zoo nkauj kawg nkaus li. Zoo tiag tiag li na. Cov tsev no los kuj yog ib co nyuam tsev me me lawv ua si zoo zoo rau ntawm no na. Tej laus nyob tsev tub tuab tes nyob pawg lug na. Lawv ua piv xam tias yog peb lub zos no yog ib yam li lub zos yom. Lub zos Hmoob nyob ntawm no, ib yim, peb yim, tsib yim, rau yim, xya yim, yim yim, cuaj yim, 10 yim, 11 yim, 12 yim, 13 yim Hmoob nyob no na. Zoo nkauj kawg nkaus li. Qhov no yog yau los kuj muaj 13 yim Hmoob nyob. Xws lub no nyob hauv tsev, yim no nyob hauv tsev, tej yim no mus teb lawm thiab yim no mus teb lawm, muab qab tuaj kawg tas lawm. Yim no no kuj nyob hauv tsev thiab. Qhib qhov rooj, yog tias muaj sij hawm peb yuav mam nkag mus noog saib puas nyob hauv tsev. Tsis tau qhov muab qhov rooj kaw lawm, saib puas muaj sij hawm, muaj sij hawm peb mus saib nyob na. Yim cov no kuj qhib qhov rooj thiab, yim no muab qhov rooj kaw, muab niag si tej no coj los. Ntawm no kuv pom tau tias yog ib qho zoo, peb npaj siab peb mus ncig saib no. Ntawm no yog peb Hmoob lub zeb, no yog lub zeb uas thaum ntej ub tsis peb cov laus siv, cov laus zom, nav thaum ub cov laus txom txom nyem yom, siv lub no zom mov noj, zom pob kws zom npua noj thiab zom mov rau tib neeg noj. Siv lub no txham nrho. Yog no peb tej poj niam Hmoob kuj dim kiag txoj kev zom zeb, thaum ntej peb cov txiv neej los kuj tsis tshua zom, tiam sis ntau yog nej cov poj niam na, nej dim qhov no lawm. Qhov no yog rab, thaum ntej yog peb Hmoob kuj siv kawg nkaus thiab. No yog rab taus na, rab taus peb Hmoob siv ntov ntoo. Peb xws peb mus luaj ib cim teb tshiab mas yuav tsum siv rab taus. Yuav tsum siv rab taus mas thiaj mus luaj tau rab teb ntoo loj loj, thaum ntej tsis tau muaj lub maiv kawg ntoo. No yog siv ua hlais nplej, yog hlais nplej na, hlais nplej, coj los hlais nplej, rab vus hlais nplej. Los sis peb Hmoob kuj muaj tej neeg tsim txiaj thiab, muaj lub rooj no txhais tau peb kuj yog muaj ib co neeg tsim txiaj nyob ntawm no tau qhuab qhia coj los qhia lwm tus kom los ua neeg zoo neeg tsim txiaj. Qhov no yog kuv pom ib qho zoo kawg os. No yog Hmoob tej Hmoob tug lub tub lub, yog thaum twg txog tsiab 30 lawm na yog, txog tsiab 30 lawm mas tsis muaj qhov no mas, tsuav txog tsiab 30 yuav tsum muaj qhov no thiab qhov no. Txhua lub xyoo peb Hmoob yog tsis muaj qhov no thiab qhov no, yeej tsis lom zem. Qhov peb pom tau tias rau qhov peb xav xav los Nplog teb, peb nyob teb chaws Amelikas peb los tsis muaj qhov no thiab qhov no lawm. Qhov peb thiaj nco txog lub neej nyob Nplog teb xav siv qhov no thaum lub 30 thiab qhov no coj los dhia qeej lom zem zoo kawg. Qhov no yog rab taus, qhov no yog rab hneev na. Qhov no yog ib rab hneev na, ib rab hneev siv coj los tua nas. Thaum ntej peb Hmoob siv tua nas, yog ib rab hneev na, uas loj thiab zoo tshaj plaws khov. No yog ib rab qeej loj kawg nkaus. No yog rab taus, rab taus no kuv twb hais rau nej tas, kuv yuav qhia nej yog, yog tsis muaj rab taus no peb ua tsis tau noj, yuav tsum muaj rab taus no ntov ntoo. Thaum ntej peb tej laus na yog cuab nas uas yug nees yog peb tsuav na, peb tsuav li no, yog rab tsuam tob na. Peb yog Hmoob no ces peb hu tsuam tob. Xws li ib tug txiv neej yawg na yog, yuav tsum muaj tias li no na. Peb pom tau txiv neej yawg mas tsis rab koj los. Txiv neej yawg ua li no. Tij laug lauj, cas koj yuav mus nquag saib tag npaum yam kuv tshuav thaum kuv rov qab los mas kuv tshuav ob peb yam kuv tsis tau paub kuv tau koj. Xws li ib tug txiv neej yawg na yog, yuav tsum muaj rab ntaj li no, ris kiag ntaj li no puas yog? Rab ko yog rab ntaj dab tsi? No yog ib rab ntaj ris mus yuav na yog. Peb pom tau tias ua xab maj tawm tias koj tsis yog ntaj, rab ko yog riam os tij laug. Peb Hmoob hu ntaj no. Nej hu ntaj no. Riam mas peb hu yog, cov loj loj no peb hu ntaj. Xws li no na yog, koj nej pom tau tias ib tug txiv neej yawg li kuv no mas yeej tsis zoo ib tug muaj txiv neej yawg li kuv. Txiv neej yawg li kuv tiag lauj. Txiv neej yawg pem laj yog koj tsis ua li, Liab pom liab tsis ntshai yus li puas yog? Rau qhov peb teb chaws no thaum ntej muaj muab liab ces koj mus pem ces poj niam los tej zaum yuav tsum nqa ib txoj pas li no liab xav tias yog phom, liab los liab tsis kav lom zem na. Yog yus nqa li ko xwb nws txawj ntshai yus lawm. Liab yeej ntshai yog tias poj niam xwb mas, rau qhov thaum peb txawm yau na peb tua liab no yog, yog tias koj hnav kiag khaub ncaws poj niam li no mus mas liab yeej tsis ntshai li. No ces niam ntxawm Theeb twb tuav cos. No yog tsis coj ua luag na. Ib txwm kuv loj no tsis tau tuav ib zaug cos. Liag rau. Zoo kawg nkaus na. No yog peb Hmoob li tej tug siv coj los li no. Kom yus rau pem hav zoov hav tsuag. Zoo kawg nkaus li na. Lub sij hawm twb yog yos tag ces kuv hais lub tub lub liab no yog rab qeej uas peb Hmoob nco, peb Hmoob los los noj tsiab tom Nplog teb ces poj niam pheej khib khib na xav tias yus mus Nplog teb ces yus mus tham hluas nkauj na. Cas koj lub pob tw tsis tsheej li lawm os. Yog rab qeej thiab peb los ntaus saib lawv ntaus peb luaj peb thiaj los xwb. Rab kuv tsis paub mas rab no yog siv ua dab tsi na tij na, rab no na? Lub niag kiv tob ko na. Rab no mas rab tshau phom xwb yom. Yog muaj hlua na yom, lawv tis ua hlua no mas mus ua no na. Tshau cov niag phom no na. Kiv kiag no na. Ces nws tshau phom. Kiv kiag kiv kiag no mas coj los tshau lub hauv muaj phom no. Tshau phom. Tshau lub qhov, tshau lub qhov thiaj tso laib kev laib tshuaj. Es yuav tshau li cas tshau no mas? Muaj tus koob lub ntawd ne, ces koj muab twb no ces koj ua li no ces nws kiv ne. Koj nyiam no kiv lees kiv lees no, koj thau no kiv lees no, kiv lees no ces tshau, tus koob nyob no ces tshau tau lub qhov mus lawm xwb. Yog kuv tsis nkag siab li as. Koj tsis nkag siab los yog li no. Nyob hauv lawv twb ua ib tug yaj teeb na. Tus koob yog tus no. Ces coj los siv no. Cov tej tug no tej tug tseem ntau los ntawm cov txiv neej xwb. Rab txuas koj ne, coj ua dab tsi no? Rab txuas no luaj teb na. Luaj teb tau nqeeb na. Noj tsiab peb caug tag nrho ces ua cas lov kaus tas. Peb cov poj niam ntshai rab txuas no ces ib feem khiav mus yuav Suav tag vim lawv ntshai rab txuas no mus luaj teb los los nrhab taub hau na. Tab sis yog thaum yog nyiam noj xwb, thaum ub mas yog leej twg nquag tshaj es luaj tau tau teb mas hluas nkauj nyiam tus ntawd dua na yom puas yog? Thiab tus twg txawj hov txuas na yom, tus twg txawj hov txuas ntse ntse mas hluas nkauj nyiam tus ntawd dua na yom puas yog? Thaum ntej los nyiam no yeej yog li ntawd. Nyiam tais thiab nyiam txiv, nyiam cov vauv los yus tshaj plaws kiag rab txuas no na. Thiab yog yus txawj rab txuas no thiab yus txawj tshuab qeej mas hluas nkauj nyiam, nyiam tais nyiam txiv mas xav kom yus yog tus vauv. Ho rab txuas no mus tom teb thiab coj poj niam es lub kawm yog. Peb nyob rau teb chaws no poj niam thiab nyiam tais nyiam txiv nyiam tus no. No yog lub kub tus rab phom. Lub ko yog lub es nrog rab phom Hmoob es muab tshuaj rau hauv ntag. Yog li ntag. Tej tug Hmoob yog li no na. Tshuav ntawm no thiab hos. No yog tus cos xwb. Siv tua txhuv. Koj siv tua kiag saib. Peb Hmoob tag kis sawv tsees mas yog thaum ntej tej laus khwv khwv cov laus piav rau kuv yog tag kis sawv tsees xwb mas leej niam ev kiag me nyuam dai, dai qab plab no thiab los tuav tus cos li no na. Ho leej txiv mus zom zeb lawm, ho nej khwv khwv li, tus poj niam yuav tsum tuav cos li no, ho tus txiv mus zom zeb mas thiaj tau mov los noj, mas tuav cos thiab zom zeb tag thiaj maj mus pub npua na. Yog me nyuam tseem quaj thiab, me nyuam tseem quaj thiab, me nyuam poj niam thiaj ev me nyuam, tseem quaj thiab mas tuav cos thiab. Yav thaum ntej cov laus yog li no na. Ces peb mus ntawm qhov ib tsoom saib saib uas saib saib peb na, qhov nrag yog ib qho chaw hais tias Noj Nkas Nkawm Iau, Noj Nkas Nkawm Iau, lawv tsis Nkawm Iau xwb. Qhov chaw nrag qhov chaw teem ntsib tus hlub no ib yam lub pob zeb no lub nrag no yom. Twb tuaj nyob ua ke los peb pom tau tias lawv hais li ntawd. Qhov no, qhov no zoo tshaj plaws na. Saib tsam no nkawd tsis kom wb muab nkawd tsuj kiag na. Leej twg tuaj tsis tau txog Laus Tsaim mas yuav tsum tuaj kom txog na. Ub, puas khov li tij? Khov los? Khaub hlab xwb sav puas yog? Khaub hlab thiab khov na kwv. Kuv tsam tsam kiag tub yog. Khaub tiab yog ib yam ruaj tshaj plaws. Ruaj tshaj plaws na. No yog ntawm lub zos Laus Tsaim zoo kawg nkaus. Laus rau hauv av na. Koj caij dab tsi os? Kuv caij Vatvias tab tus pem no lov kub a. Kuv tsis caij Vatvias, kuv caij tshis, caij tshis thiab os. Ub, laj kiag kawg yom. Nyob qhov no wb niaj hnub tuaj zaum no xwb yom. Koj los caij tshis rau tij laug. Caij me es rau. Kwv zoo siab tshaj plaws, ib tug ntxim txawv zog no kuj yog ib muaj chaw ua si tshaj plaws thiab yom. Muaj chaw ua si zoo nkauj kawg nkaus. Tam no ces peb mus rau pem. Mus lawm pem no. Tseem xav caij kom ntev na. Xav los lov kub tias xij. Ua tsum ua ces kiv thauj thiab tsis sab xwb. Lov kub tias xij. Koj nce saum lub tsev sawv koj twb muaj ntsis ntshai. Lub phav uas, lub phav txhawb nqa lawv nyob ntawm yus seb yus txhawb nqa kuj xij tsis txhawb nqa kuj xij no, qhov tus yus no ces yog yus txaus siab, yus txaus siab ces yus muab tso, muab tso no tsis txaus siab tias xij. Kuj tuaj ncig txog ntawm los tseem kuj tsis tshua nyiaj thiab, muab qhov kas me me no coj los ua lawm no. Qhov kas, sub ntawm nej nyias hu ua kas no. Qhov no yog ib qhov uas yog peb Hmoob los tej tus. Kuv mas kuv xav luag tso. Nej ib qho me nej muab ua kas. Tej txoj me, tej txoj kev me nej hu ua kas kev. Tej qho, tej qho me me kas nej hu kas kev, kas dab tsi kas dab tsi. Ntawm no yog ib co pob tab tsis txhuv. Peb hu tias tsis txhuv ntxeev txias no na, cov nyob hauv cov pob tawb no na. Peb tsis txhuv ntxeev txias rau qhov nws noj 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 nws lub txias ntxeev kiag mas nws thiaj tso tseg. Nej hu li cas? Rau qhov yam noog no. Cov nplim mas muaj cov tsis txhuv ko mas peb hu tsis txhuv peb kuj paub, tab sis mas muaj ob yam, ib yam mas nws quaj nplim, nws quaj nplim nplim, ho ib txhia nws piv piv no ces peb hu nplim hu piv los tau. Rau qhov peb hu tsis txhuv ntxeev txias mas nws los noj cov nplej na, rau qhov nws yog noj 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 lub txias ntxeev kiag rau qwb no na yog. Peb kuj nkag siab li thiab, peb hu tsis txhuv no thiab. Peb hu li ntawd. Qhov ntawd mas txo yus cov nplej tshaj plaws li na yom. Yog kawg. Peb hu tias tsis txhuv ntxeev txias no na, cov no. Hnov lawv hais li ntawd, lawv piav li ntawd rau kuv. Tij laug tias nyas nyim, tij laug ua nyas nyim li cas no? Cov ces cov tau kuv mas kuv txaj muag tau ob xyoos nkaus ho koj paub na. Li ntawd los tsis ntshai os, lawv ib sim lawv raug qhov ntsis lawv tias ua zoo ib sim raug li theeb qhov ntsis los ntshai lawv thiaj hais li ntawd. Tias hais li ko mas kuv txaj muag kawg thiab, lawv cia tias niag ntawd mas nws yog kuv niag hluas nkauj no mas yus yog mas hais ntawd yus mas yus txaj muag tshaj plaws li. Li ntawd los no yog lub phua taub thaum ntej tsis tau muaj dab tsi cov laus siv muab phua ua lub tshob coj los cia dej na. Nej puas siv li ntawd? Peb nyuam qhuav tso tseg tau li ib xyoos ob xyoos xwb siv. Yog cov laus puas pluav kuv tau siv ib ob xyoos, tab tso tseg tau muaj 15 xyoos no tsis tau siv. Peb mus siv lawm peb. Ntawm pem no los kuj ib yam nkaus li ntawm saum no na. Ntawm no muaj lub tsev zoo zoo na, txoj kev yuav mus yog tib thab hawm tag nrho sawv daws cov tuaj ncig na. Zoo kawg peb los paub koj lub tsev thiab. Koj lub tsev zoo zoo muaj tej faj xo zoo koj nquag kawg li yog. Es koj nyob no koj ua noj ua haus li cas? Ua liaj ua teb, ua liaj thiab ua teb pob kws thiab puas ua haws? Zoo kawg. Es koj npe hu li cas? Ntsa Yeej yog xeem Kwm os. Zoo siab kawg nkaus, zoo siab tau paub koj. Peb mus ncig lawm peb yom. Ntawm no yog tus niam tij koj poj niam los? Tus ntawm no yom. Niam tij lub npe hu li cas? Xeem, xeem. Tsab, zoo siab tau paub neb os.